Мен Артук Кулай Хожевердиев, Несил Гадиятының баш редакторы. Эссалому алейкум, хорматлы Сердар Курбан Улиевич. Хорматлы Сердар Курбан Улиевич, сізе Туркменстанның президентінің сайлауларына үстінлік қазанмаңыз арзу едіяс. Хорматлы Сердар Курбан Улиевич. Яшларың укуйплы, башарнықлы, кейін дүния қарайшылы, білімлі, ылымлы болмау үшін дөулетімізді білім сиясаты үстінліклі амал ашырлия. Сіз президенттігі сайлансаңыз, яшлар ылма хас кейіндің көніктірмі үшін нәхил ішлері амал ашырмағы мейлештіреярсыңыз. Көп сау олың берен сауырыңыз үшін, құрматты президентіміздің тағаласы нәтижесінде, юрдымыда яш несіл варада дөулет дәрежесінде алы деділе, Түркменстанда яшлар варадағы дөулет сиясатының эсасы өзіні, яшларда ватаны, халқымызда, тарихымызда болан бойтонжы, алыма білімі болан хөвесі арттырмақ, тәзе технологиялардан қоу баш шықармақ, дегуруап білім алмағын үтчін өтмек, шейлем яшларда ватан ниен бейік düşünceнің мұқаддес сыңны, оның көзін көрі жиял қорымалығыны, бүйіктен сөймелігі варада тергелімек кешілерінен уарат болып тұрыя, нәзір күвақты, Түркменстанның яшлар варадағы сиясатын үстінікілі дұрмыша кечірмек үшін, 2021-2025 yıllar için devlet maksatnaması kabul edildi. Şeyler mine Milli Genişliğinin Halk Masalatı Meclisi'nde kabul edilen Türkmenistan'ı 2022-2052 yıllarda durmuş iktisatlardan östürme maksatnamasında da yurdumuzun yaşlar siyasetini has östürmek boyunca ulu ünsverliğinini belirleyip geçesim geliyor. Yani sip bolsa halkımızdan mağa ulu anamiller sonu hormatlı prezidentimizden baştan başlanışlarını münasip devam ettirecektir. Mağarada size anandırmanı o kadar ediyorum.